좋아하세요? 뭐가? 이쁜 게? 모든 게? She won't even do her favorite trick anymore. Stella's being Tam olarak aradığım şeyleri bulamasam da birkaç şey aldım. Normalde bu ürün için bir tane panoya ihtiyacımız var. Fakat o pano şu an stokta olmadığı için gittiğim yerde internetten sipariş vereceğim. Hazır bunları da görmüşken alayım dedim. Bunlar bu şekilde mandallar. Böyle asabiliyorsunuz bir şeyleri. Birbirlerine sanırım sürtündükleri için maalesef birinin üzeri çizilmişti. Çok üzüldüm. Bir adet de bu şekilde bir çerçeveli bir şey aldım. Çok hoşuma gitti. Bence masada çok şık ve güzel duruyor. İçindeki resmi istediğiniz bir şey koyabilirsiniz. Fakat ben bu şekilde kullanmak istedim. Güzel bir yazı olduğunu düşünüyorum. Bu ürün de yine aynı şekilde pano için normalde panoya asılan bir ürün. Fakat dediğim gibi panoyu bulamadığım için önce bu ürünleri aldım. İnternetten sipariş vereceğim.
Kitap okurken çok fazla mum kullanırım. Aslında en sevdiğim elmalı olan, yeşil böyle. Fakat kalmamıştı ve bulamadım hiçbir yerde, daha doğrusu. Bu narlı olanı aldım. Bu da gerçekten çok güzel. Tam bir sonbahar havası veriyor bana. Ve klasik bir tane de vanilyalı aldım. Bu da gerçekten çok güzel kokuyor. Zaten Ikea'nın mumları çok çok başarılı ve çok çok güzel. Bir de bu şekilde minik bir tane aldım. Bunun kokusu neye benziyor tam olarak bilmiyorum. Beyaz sabun mu diyeyim bilmiyorum. Ama gerçekten çok güzel. Özellikle minik olması da böyle çok estetik duruyor bence. Bunun ismi çok komik. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Sekreterlik gibi bir şey diyebilirim aslında. A4 kağıtlarınızı, kitaplarınızı falan koyabileceğiniz çok güzel bir ürün. 2 katlı. Ben bir katını ayırdım. Erkek kardeşimin masasını koydum. Onun masası siyah olduğu için çok şık ve güzel durdu. Benim masam da beyaz olduğu için yine çok güzel durdu. Ama böyle bir onda bir bende olsun istedim. Tek kat bana yetiyor çünkü. Minik'te bir Watsons alışverişi yapmıştım. İçindekileri de sizlere göstereyim kısaca. Yara bandı aldım. Bir adet de Listerine. Gül suyu ben çok fazla kullanıyorum. Tonik olarak gül suyu çok severim. Ve makyaj temizleme suyum bitmişti. Bunu da hoşuma gitti. Çift fazla olduğu için aldım. Daha sonrasında hem arkadaşıma hem de bana aldığım bir figür var. Doğum günü geldiği için arkadaşıma bu şekilde bir tane hediye almak istedim. Çok güzeller. Ertesi günde online dersim vardı. Online derslerimden bir tanesine katıldım. Öncesinde tabii ki anime izledim. Daha sonrasında dersime katıldım. Okulum daha başlamadı henüz. Kavramlarıyla başlayacağız ve arkasından her hafta kendini beni seviyor ve sen de Hard copy bir kitap olacak diye bir söz konusu değil. Yani şimdi eğer